ХӀокху чу ваьхьанчуьн цӀе муха хилла, гӀали чу ваьхьанчуьн? Хаьий хьуна, хьенан цӀарах? Бургат хилла. Муха? Бургат. Бургат. Буркутов фамили йолуш хилла хӀокху чу ваьхна, гергуш веа. Цу заманахь, ас 1850 годехь, Буркутов фамили йолуш. Цуьнан цӀе Ӏамга олуш хилла, Ӏумар хилла цуьнан цӀе. ХӀаъ. Цуьнан даннаш вайн дӀо Кабардино-Балкарера хьаеана, киншка а ю соьга оцу чу. Охчу Ӏена бу кховш, охчу бохайна Казахстане а бахана, тхан деда охчу Ӏена ву. Яра хьуна гуш ю, кхин арка яра йолуш, вайх дӀабохайна, шол тӀе суьйлиш йохайна йолуш. ХӀаъ. Шайн тӀулган вовшах яьхна хир ю, юй? Цара уьстагӀий ерриг оцу чу юрчу, оцу лелайна оцу чу. Полностью чуьра цӀа а йина, та а йина. Яра хӀунца гуьнан реставраци еш оха тхаш. Та еш вийра. Яра маца дӀайолайна, ша долу дерг оха метташке язъеш. Иштта дӀайолайна. Шаьш еш ю аш, вуьйкуьйра. ХӀаъ, яра вай оцу Ӏумар бахаш кӀант вуьйтина. ТӀулг. Хьажа хӀара хилла бу буй хьалха хӀуш? Ош хьайр яц вай, ахьар доккхуш йолу. Хьайр яц. Церан тӀулгаш ду-кх. Аллаху акбар. Уьш хьаэгна, уьш ма хӀинца дӀа а делла ду, дуй? Ош дара дац. Ош вайн Казахстане дӀа а бохайна, хиш ду, Дестана а деана цара. Короче, дӀо хи тӀе ма хиллай а хьайран шеш. Хи лакха ма деллина цо тӀулгаш бухера арка а оркуш. Юкъера а йолуш, ош сыпаться даш, оцу керчош. ДӀо и тонкхал, арадаьхна, цига карайна хьабеха. Аллаху акбар. ХӀинца и баш тӀулг мичахьа болуш карийна бара баха? О, метта тӀера Ӏобоьжна. Суьйли буй, вайн цӀерара дӀабохайнаш 13 шарахь. Кху метташке заселиться а дина, кхуза чу Ӏена ош. ДӀо йолуш йолу меттигаш вара? ХӀаъ. Цигара дуьйна, Ӏо гуьржий хилла хьалла вай оккхуза. Панкийский ущелье Ӏаш болуш болу, маьстой болуш вайн нахчий. Ба. Хьалха дӀабахана нах, биссана болуш болу нах. Овш хилла, цига юха беженцаш болуш, тхо цига баханаш хьан. Ша цига а хилла ву бохуш, оцо дийцарх, оха гӀаланаш шу кхузге хьалве. Суьйли бер бара оха чу Ӏаш. ДӀориг ван башни, аза а кхуза хилла ю кхуш. Йош цхьа а йоьхна дӀаяьлла яц, эцци бухе кхин шиъ хилла. Эрш тхан тайпана нах бу, оха шиннах чу Ӏаш бериш. Аха, иза гӀала хилла ю? ХӀаъ, ю, яра санна жилой башня хилла ю. Ош гуан, дӀо юкъера цара Ӏо а туьйсуш, юха а еш, ерриге шайн божа леш, овша а еш. Вайн дӀабохайначу вал да, иштта хӀуманаш лелайнах цара. ХӀара тӀулг ша тенгара боккхуш бахьаш хилла те? Э, метте басар бехкинах. Буй? ХӀа? О, метте хьажал. Иштта дӀо басахь башкарш гуан. Иштта дӀо басахь, хӀарке Ӏо чу а байти, цигара юха. Шисту буй? Ба. Ош дечка салаз хилла. Ши мо, кхаа мо иштта салаз тӀе карча баш дӀатӀе а боккхуш, цхьацца шишша тӀулг хьа а бахьи, о метте охьа а билле, юха хазта а бай, шайна безачу агӀорахь. Полностью точить бай, та а бай. Каждый тӀулг дӀабуьллуш шаьш хилла, хьабахьаш цхьаберш хилла, хьалаайбаш носильщикаш хилла, шайн-шайн нах хилла-кх церан. Яьнца кхечахьа кхайкха ца везаш, вай вешан тӀо пхьерий ма хилла вайн. Хилла дара. Цунах дош тӀе хууш. Ша йоллиг цхьаберш специально башнеш еш хилла, цхьаберш дахни лелош хилла, цхьаберш шайн воинственный тӀемаш баш, кхиндаш, массо метташке шен-шен яр хӀунца, яр Ӏалашик, Чентинское наибство олуш, тхо тайпана Чентих бу, Чентинский наибство олуш, Шаройский наибство, Шатойский наибство бохуш, шайн наибиш болуш. Нах хилла-кх шайн специально шайн-шайн йолуш йолу меттиге долу даш иштта дӀо ведучий дуьйна хьала мел йолуш йолу меттиг. ДӀа иштта йогӀул тӀе валалзе лара а еш. Иштта нах шайн каждый сога хьаяьллачохь хьаьчӀиг ег, кхин ег, каждый волу шайн йолуш йолу хьалла мукх бац, аза дан юй дӀа а луш. Нах специально говришца 50-50 саг хилла аларх тхан дас. Шайн-шайн долуш долу латта дуй, хьачарой беле хьачарош, ларош, чӀенти беле чӀентиш, дишни беле дишниш, тӀерлош, массара шайн-шайн меттигаш чӀинхоша, шайн ерш лара а еш, дозанаш нехан саг цхьаъ чуьйхьа а ца валийча, иштта латтайна. ХӀуманна само йолуш хилла хилий? Хилла дийнахь, буйсана шайн говриш царна гӀарчӀале дой хилла церан, говрех дой ала, тӀеховш шайн лелош йолу, ара а бовлий, шайн герз делехь герз, децехь вуьшта эрталгӀа тухуш йолу хӀума а цхьацца хӀума кера а йолуш, дӀа ара а бовлий, цхьаъ а саге забар яйтуш ца хилла, лишний гӀуллакх цаьрца дуьйцуш ца хилла. Иштта Ӏенах нах, баьхнах. ХӀара шо шаре мел даьлла, шен-шен хийцамаш хилла-кх массо а агӀора. Шу да масса шарахь ваьхна? Тхан да 84 лет долуш велла, тхан да 1900 года вер, цӀерара дӀабохочу хьайн зуда ялайна ца хилла. Тхан нана, тхан дела 26 шо жимох яра. Жима йолуш Казахстане иштта яйтина. Юха тхан да веллачул тӀаьхьа аза 26 шарахь Ӏийра. За 80 лет долуш елира тхан нана. Кху метте Ӏен а Ӏена, кхуза ваха а ваьхна. Иштта веллина кхал делехь, атта делехь, оха лам чу Ӏена воцург, атта хьавена волу саг кхуза Ӏе а лугвац, я ваха а лугвац. Цхьа а тайпе болх бан, кхидӀа ламанца Ӏийна волу стаг ламанцара санна хила, аренга Ӏийнарг аренга Ӏеш санна хила. Бакъ ду-кх. Минот мо йоцуш хьажа, Ӏалла мангал тухуш. Хьажа, ай. Дабахка болу нах хала. До, юкъе хьажа. Дера, цоккхар дӀаяккха аса. Ӏалла мангал тухуш волуш ву кхин цхьаъ. Аса сан кӀант ву дӀо ваьлла. ХӀаъ. Довги баркариш вайн лулахой кхуза юьртара бу, хьай, дов баркар. ДӀаяха кхаъанахь йола хьалаоьцуш баркаш нах. Дуккха-м ду Дела иза, иштта дӀакхаччалц хьан ю иза, хьалла дӀакхаччалц. ХӀаъ, ю. Хьалха. Шен Ӏанкечо ю. 45 шарахь ручной мангал хьехна-кх аса, хӀунда хьо оцу кӀанта хьокхуш бика хала. А тайпа мангал. А мангал бан а беш, ша йолу ег лела а еш иштта. Шалгуниш, цхьа а цу хенахь хӀунда санна Ӏаьчка шалгу ца хилла, дечка шалгу олуш хилла иштта. Ши гӀаж йолуш долу дела, оцунах иштта шалгу олуш хилла. Ерриг овш нуй бег, кхин ег, ша ерриге салаз юй, вай. Ялта хӀума дӀахьош, хьахьош районера, юьртара дӀа районе хьош, районера гӀалайта хьош, гӀалайта хьош, варданаш хилла говран тӀаьхьа тосуш. И тонкхел кхаччалц дӀахьош, дечка салазаш хилла. Лела, вогӀу вуьйра гойла долуш лакхахь йорам. Тхуна лакхахь кхин меттиг юьртан а яц. Оха юьртах Хазкхайла ала. Гуш ду. Машалла. Мас цӀа ду хӀокхе? Доьзал мас бу те хӀокхе? 12 цӀено ду кхуза. 12 семья, 12 семья. Гуттаренна а 12 адам. А? 12 доьзал бу буй, 12 доьзал гуттаренна. 12 семья. А дохоле ме мас вара олу? Кхуза Дела, за 40, 50 хилла яра, а дохийна лаьцна цӀенош гуш ду я? Овш санна, а дӀадерш, оха сийя тӀаьхьа, оцу бухе. ХӀунда цхьацца берш вообще бан а бац царех. ТӀаьхьа последствия йош дӀабойла. Оцу юкъе дӀа Ӏаш берш, берриге а цӀенош дохийна, херцайна, ерриг вац. Ша ерриг цхьа строенеш йоцу, цхьа а хӀума ца йисра. Гена дӀасас ма бовлайта, юххе тӀегулбай Ӏебош, иштта хӀунда тӀаьхьа Рамзан веначул тӀаьхьа цо дӀа паргӀато элла шена Ӏен ваха ловший. ДӀа а гӀо, хьала а гӀо. ГӀо а дерг ду, ша долу хӀума а дина. Ӏен ловшиг Ӏен меттиг ю, ца Ӏечунна дан хӀума а дац. Цу заман иштта горга хьаладахе дӀахӀиттош, уче а йолуш, хьалха цхьа метр, ах метр хиллал шуьйра яра, 3 метр яха йолуш. И латта тасе оцу буьхьа хьалха агӀора махе дӀа ца дахьайта, тӀулги Ӏекъа яц, хьалла башни тӀееркинарш санна, овш карниз а яй, цунах та а дай, хӀара догӀу-догӀуш дийнахь ара а валий, тӀулг хилар тӀе карчош, горга а болуш та а бай. Десе, иштта ши дечка чу а йилли, карча а баш. Карчвала олар кхой. ХӀаъ. И латта вахтаӀош ду-кх цу тӀе. ТӀе ракета гой вайна тоьхна, хьаеда. Шен специально гӀазкхи бац, а царна ма хаза хатар хан, тӀаьхьа шен пламя а йолуш, цӀен зезагаш дац чу доьгӀна, овша долуш чӀогӀа. Шаьш сурт даккха мег дуй цо, мег ду дара, аш хьаена чу йиттина хилла, шуьга сурт ца даккхайташ, дала дан хуьлу сурт даккха. Шу яхьаш хьадаьхкина хилча бан? Дела, къахьега лууш воцург кхузахь Ӏен меттиг боций ма хьа суна. Вижина Ӏилла луучун меттиг яцара. Дера яц, кхуза хӀаваъ мел цӀена ду аьлчи, хӀунда сан 64 лет ду со цхьана дийнахь, цхьана заманахь больнице вахана, цхьа маха тоьхна вижина вац со, я сан хозяйка. Машалла. Цхьана цхьаъ кхузара нах унах цӀена, ша хила ма-беззара, ша волу верг цхьаъ санна, хӀунда тӀаьхьа-тӀаьхьарчу хенахь. Ерриге разный майонезиш, кетчупиш, оха дуьненна мел йолуш йолу минеральный, вуьшта хиш, ер дуй, важа дуй. Чисто родниковый хьадогӀуш хила цӀена цхьа а хӀума а дац. Юуш йолу яа хӀума гой, хьаьжкӀа ша йолу хӀума дӀайийна, кхор, Ӏаж, ламанца йолуш йолу черник, брусник, комурш, ва кхезарш, ша долуш долу хӀума, варениш царех еш ю. Наха дарбан мел молуш йолу хӀума аша хӀара денна юуш хуьлу? ХӀара денна юуш яа ю. Дера. Наха дарбан даже эца юьйцу. Иногда йорк дагаденачу хенахь, яккхий йоркар хила дийнахь, оша еккхачу ведар, 500 туьма, цхьацца болчара 400 туьма, в любом случае, ла, жима цӀа йина Ӏаелча. Иштта аса йорк ловчонна, аса иштта хӀума хила, ну, массо хенахь ца хила, цхьа сезон ю-кх цхьа, ши-кхо кӀира догӀуш, иштта цхьа хӀума лелда. Даже смородина а йорк, дукха шорта яккха, кхин дан смородина ю, малина ю кхузге яккха, важа цхьа ежевика олуш ю кхузге, вайн хьалла, хӀун ала цунах? Цхьа овш ала царех, мангал комур ала царех, иштта овш, ша массо тайпана ша йолу хӀума ю-кх. Дала хьан мел кхоьллина йолуш йолу хӀума ю кхузахь.